Aslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, iqbayliyen tiqbayliyin, imaziɣen timaziɣin, ṣaḥa lefṭur-nwen neɣ ssḥur-nwen akken i ken-tufa teswiɛt, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 110 deg sensla n Rwu Taḍsa, nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan. Tiswiɛin n tnecreḥt d taḍsa akked tukksa lxiq d tukksa n wul. Imi la chaîne ay s-yeswen alma d ɣur-wen, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afus, ad ɣ-tefkem afud, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s l'abonnement ijdiden. Ma tesɛim tiseḍsayin d tizedyanin, lhant, d timaynutin ur d-ɛeddant ara uqbel deg la chaîne Issin TV, ceyyɛem-aɣ-tent-id deg Messenger, ad tafem le lien-is ddaw la vidéo-ayi. Ayaw tura srid ɣer tnecreḥt, ɣer tseḍsayin. Taseḍsayt tamezwarut d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḥasen Mezwani seg Bgayet, tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Nek yiwen d amaṣiw ixeddem deg yiwet n taddart d taberranit, ibɛed ɣef taddart-is. Ad ixdem ssmana kan ad d-asen ɣur-s imawlan n ucunṭyi-nni, a s-inin atan nesɛa d lǧanaza a Dda Muḥend, ruḥ uɣal axxam-ik ad testeɛfuḍ kra yumayen kan tuɣaleḍ-d. Ad iruḥ ad isteɛfu yumayen kan ad d-yuɣal. Ad ixdem daɣen azal n ssmana kan a s-inin atan nesɛa d lǧanaza, ruḥ uɣal a Dda Muḥend axxam-ik steɛfu kra yumayen 3 yyam tuɣaleḍ-d. Akken akken lemmi ɛadent tmanya lǧanazat netta ittruḥu ittuɣal. Ikker imir ijmeɛ-d dduzan-is, nni-as wellah ma tɛawed-as. Lemmi yetteddu ad iruḥ kan iwala-t-id umɛellem-nni iḥbes-it-id. Nni-as anida akka a Dda Muḥend? Lxedma mazal ur tfuk ara. Netta ladɣa saɛa saɛa ittendeqqa-yas wawal. Irra-yas-d inna-yas ay aqcic a mmi, nekk ad jemɛeɣ dduzan-iw, neɣ lmut-ayi ayt-nwen n taddart-nwen ad teglu s uqerruy-iw. Taseḍsayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Mennad Aɣilas seg taddart n Ferɛun, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Mennad. Nek yiwen urgaz yuɣ-d tabagiṭ ad ifṭer s-yes, lemmi tt-ildi yufa zdaxel-is sin ikafaren. Izɛef, tenṭeyyar-as, iruḥ icetka ɣer ubulunji-nni. Lemmi yufa bab-is icetka-yas. Nni-as d acu d aɣrum ay tettɛeddilem akka? D acu d ixeddamen ay ur ttḥadaren ara? Nni-as tɛelmeḍ, ufiɣ sin ikafaren zdaxel n tbagiṭ. Asefhem-iyi-d amek akka tura. Bab-is n la boulangerie-nni d lbard n lgelb, d afuyan iqqers s taḍsa. Nni-as a lukan tlata ikafaren i tufiḍ ilaq trebḥeḍ ṭumubil f iman-ik. Nni-ak yiwen idda deg l'excursion ɣer umkan ixerban, anda i llan les ruines, lathar n zik-nni. Lemmi wwḍen ar umkan-nni, imuger-ihen-d le guide touristique i wakken ara hen-d-issefhem f umezruy n umkan-nni. Issken-asen-d yiwen uxxam, inna-yas axxam-ayi d aqdim n yeqdimen, 4000 iseggasen aya mi yebna. Yan iḥḍren akk dinna wehmen, anagar yiwen ur yewhim ara, ur isteɛref ara. Inna-yas i le guide-nni, a berka win atan ur sɛuggun ara. Amek akka i yebna deg 4000 iseggasen, nekkni aql-aɣ deg 2021? Nek yiwen d axeddam deg yiwet n tkebbanit, teḍra did-s l'accident de travail. Ddmen-t s l'ambulance, wwin-t ɣer sbiṭar, xedmen-as-d acu i s-ilezmen deg sbiṭar, fkan-as-d umbeɛd lmaladi d le traitement, yuɣal-d ɣer uxxam. Lḥaṣun iqqim acḥal n wussan iṭerreḥ deg wusu. Lemmi d yiwen wass, yusa-d unemhal n tkebbanit-nni deg wacu ixeddem akken ad t-id-iẓur, ad isteqsi fell-as. Mi yemmeslay d umuṭin-nni, isteqsa akk fell-as, umbeɛd iqleb-d ɣer tmeṭṭut-is, ihder-as. Nni-as wellah ar ayen i ḥezneɣ ɣef urgaz-im mi sliɣ mazal ur iḥla ara, ur ijja ara. Terra-yas-d tmeṭṭut umuṭin-nni. Nni-as ad iketter Rebbi lxir-ik a gma-tneɣ, ur ttqelliq ara, wellah ar tura ar iḥla, ar labas. Isteqsa-tt-id imir directeur-nni. Inna-yas akka ɛad labas iḥla, amek lammi ur d-yuɣal ara ɣer lxedma? Tinna terra-yas-d. Tenna-yas labud ṭṭbib-nni ɣer wacu i tt-ṣwanay akkenni, inna-yas ur ttaǧǧa ara usu, alamma uɣaleɣ-d ɣur-k ɣer la visite nnaṭen. Umbeɛd deg sin ɣer da ur d-yuɣal ara. Nesla iruḥ ssayi, ibeddel tamurt nnaṭen. Nni-ak yiwen urgaz isɛa mmi-s ixuṣṣ deg leqraya, iqfel. Ayen i s-ixeddem s teɣrit baqi kifkif. Irwa axemmem bac ad yaf lɛefsa s wacu ara s-isseɛjeb leqraya, ad yuɣal iḥemmel leqraya, ad iḥrec. Taswiɛt kan yufa-tt-id. Iɣra-yas-d imir i mmi-s, inna-yas: Atan deg wass-a d tasawent, mkul mi ara d-tawiḍ la note lɛali, neɣ ad k-d-iɛel ccix-ik la remarque lɛali, ad k-d-fkeɣ 10000. Tqebleḍ akka? Mmi-s-nni imir icmumex s taḍsa, ifreḥ, inna-yas: Qebleɣ a baba, qebleɣ, ncallah ad d-uɣaleɣ d nekk i d champion deg la classe, ah n-ɣelbeɣ merra. Taswiɛt kan ikumaṣi uqcic-a yettawi-yas-d les notes lɛali, netta iṭṭef deg lweɛd-is daɣen ittak-as 10000. Akken, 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 lammi d-ijmeɛ la somme d tameqqrant. Inna-yas: A lḥemdulillah, a lxir-iw s mmi yuɣal d uḥric. Lameɛna tawaɣit, mi yessuter baba-s n uqcic-a yef tidet amek tga, yufa ziɣ aqcic-a yemsefham d uselmad-is ad bṭun lfayda d nnefs, d nnṣaf. Nni-ak yiwen uselmad iɣar-asen dima i yinelmaden-is ay iɣyal. Akken, akken, lammi d yiwet n tikkelt, yiwen deg yinelmaden-nni isteqsa-d ccix-is. Nni-as: A ccix, mi ɣ-d-teqqareḍ akka tura kul ass ay iɣyal, timmuɣyelt yeɛni d nniɛma neɣ d nniqma? Irra-yas-d uselmad-nni. Nni-as: Timmuɣyelt a mmi, d nniɛma i ttmenni-tt kra wi llan d uḥric deg zzman ay aɣyul. Tenna-k yiwet n tmurt sɛan lqanun, ma la ṭṭbib immut-as umuṭin d netta i d ssebba-s, ilaq ad iɛelleq lakerwat taberkant ɣer tewwurt-is n berra. Ma la sin i s-immuten d netta i d ssebba-nsen daɣen, ad iɛelleq snat n likerwa d tiberkanin ɣer tewwurt-is daɣen. Annect i s-immuten, annect-nni ara iɛelleq likerwa. Tenna-k yiwen wass, yusa-d yiwen d aɣrib, d axeddam deg tmurt-nni. Kra wussan kan akka yehlek, yettnadi ɣef ṭṭbib. Ikka-d merra ṭṭebba aniwa ur nesɛi ara lakerwa-nni taberkant ɣef tewwurt-is. Yufa sɛan-tt merra. Baqi mazal issutur, issutur, lammi yufa la cabine ɣer tewwurt-is, uma d yiwet n lakerwa taberkant ur telli. Yenna-yas: "Lḥemdullah a sidi, mi d-ufiɣ ṭṭbib ur ineɣ ara." Ikcem imir-nni. Lemmi s-isɛedda ṭṭbib-nni la visite, ifka-yas-d le traitement, yenna-yas urgaz-nni: "Ma la wicqa ad k-d-sseqsiɣ." Yenna-yas ṭṭbib-nni: "Seqsi." Yenna-yas umuṭin-nni, yenna-yas: "Wellah ar uqbel ad d-aseɣ ɣur-k, ar kkiɣ-d merra ṭṭebba n temdint-ayini bac ad d-afeɣ ṭṭbib ur nesɛi ara lakerwa ɣer tewwurt-is, ur ufiɣ ara. Lemmi k-d-ufiɣ kečči ur tesɛiḍ ara akk lakerwa. Ulac fell-as ma tesfehmeḍ-iyi-d a docteur?" Yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas: "De toute façon ttmenniɣ-ak ccfa ncallah. Ma la d likerwa-yini, ur sɛiɣ ara nekk lakerwa d tidet, laxaṭer nekk d ajdid, iḍelli kan ay bdiɣ lxedma." Nni-ak yiwen urgaz idekwel-d nnṣaf n yiḍ, ira srid ɣer tilifu, issawel-as i ṭṭbib ad d-yas. Ladɣa ṭṭbib-nni ibɛed cwi f uxxam-is, yusa-d s tkerrust. Lmi d-yewweḍ, inna-yas: "Anɛam a yemma, d acu i k-yuɣen? D acu i k-yuɣen? Siwa lxir." Inna-yas: "Ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen deg wul-iw, wicqa sɛeddi-yi la visite." Lmi s-isɛedda la visite, inna-yas: "Tout de suite, laɛi-yasen-d akk i at uxxam-ik ad ḥeḍren." Idhec, inna-yas: "Ihi, inna-yas, ṣafi d ayen iweɛren, d acu i yuɣen?" Inna-yas: "Ur k-d-qqareɣ ara alma ḥeḍren-d akk at uxxam-ik." Iruḥ isekker-ihen-d merra deg yiṭes. Lmi sen-isawel ḥeḍren-d akk zdat ṭṭbib, isteqsa, inna-yas: "Aha tura ini-yi-d ɛjel, kkes-iyi aɣbel a ṭṭbib, d acu i yuɣen?" Akken daɣen i d-ssawlen akk at uxxam-is: "D acu i t-yuɣen a ṭṭbib, d acu i t-yuɣen a ṭṭbib?" Irra-yasen-d ṭṭbib-nni. Inna-yas: "Wellah acemma ur t-yuɣ." Inna-yas: "Anayer i bɣiɣ ad ken-d-ɛettbeɣ, ad ken-d-ssekreɣ akken i yi-tettɛettbem kunwi, tessekrem-iyi-d pour rien, f rien du tout." Nni-ak yiwen urgaz ihlek meskin psychique, ittmajini-d iman-is am akken issebleɛ aɛudiw. Iɛetteb imir imawlan-is dat uxxam-is. Ur sen-ittak ara akk talwit. Dima d leɛyaḍ, d aǧelleb, ad sen-iqqar: "Kksem-iyi-d aɛudiw i sbelɛeɣ deg uɛebbuḍ-iw, kksem-iyi-d aɛudiw i sbelɛeɣ deg uɛebbuḍ-iw." Akken ur ḥwiten imawlan-is ad t-id-qenɛen belli ur issebleɛ ara aɛudiw, ur t-yuɣ kra, netta igguma ad isteɛref, igguma ad iqneɛ. Lmi s-d-wwin apsikyatr ɣer uxxam. Sfehmen-t-id, ḥkan-as-d akk amek iga lehlak-is, inna-yasen: "Mačči d aɣbel, ncallah ad ijji." Iwet-as tissinit, isekker ur d-iwwi ara lexber i yiman-is, inna-yas i imawlan-is: "Tura kunwi ruḥet ḍebbret-iyi-d aɛudiw, awim-iyi-t-id ɣer da." Ruḥen ssutren f uɛudiw, wwin-as-t-id almi d amuṭin-nni, qqnen-t zdat-s. Rujan lammi d-idkul umuṭin-nni, inna-yas imir upsikyatr-nni, inna-yas: "Ha-t-an lḥemdulillah, ɛelleɣ-ak l'opération, ha-t-a uɛudiw-nni sbelɛeḍ akken, kkseɣ-ak-t-id, tura dayen teḥliḍ." Taswiɛt kan amuṭin-nni ihuzz aqerruy-is, inna-yas: "Awah, xaṭi, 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 aɛudiw-nni sbelɛeɣ akken d amellal, mačči d wayi." Akka ay aytma yessetma, d tayi d taseḍsit taneggarut deg la vidéo tis 110 deg sensla n Taḍsa. Ssarameɣ ɛejbent-awen. Ad d-smektiɣ kan akken i d-neqqar dima, ur tettut ara les j'aime, les commentaires, d upartaji, d l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Neǧǧa-yawen lehna.